Akhe tre thema khe miya wo Tripura Motha ni kthung panda wo, gari lalai thing yo Tripura wo pho no same ADC election wo nama samphamo bai khe ye party ni keha kthum panda khe thing yo, aro gari lalai thing yo pho se, tini yo nini aini party hing ye se bulai grung khau ye, tini yo Solingta bai Monu Kchar wo, bodei khe bulai grung khau ye se chomokar khong ye tong ou. Aro bo ye tini yo political ni hawang rao pho election sampha khe bari khe tongphla ou. Election pai ye thanng khe nung bai ang para khongha brouh se tonglai phi nai, bkhang nuhlainai brouh nuhlai phi se tongnai. Aro bo ye, political ni haba bai chung nai hing khe mamsa pho kroi, jati masa pho kroi khe se onglai ye thanng ou. Hamya salaimo bai, chaya salaimo bai khe se, sak katilaimo bai khe ye, keha ni keha nouhkhong wo ka ye berailai mai ya ma khe se ong ye thanng ha. Bodei khe ongmo rao le chung bari khe buju kroi se, being ni tongmung chámung se tini yo chung no phrung yag ye, chung se abo no snung ye, hamya no pho no choung ye lamai ya, kaham pho no choung ye lamai ya khe onglai ye se chung pho being dei khe ye nai ye se srunglaipai si ou. Ma hing khe being ni jugli de hingnai, abo dei khe being ni bato. Being ni bato lamo bai se sakching sakpho kthalai ya khe ye, tini yo bulai grom khau ye, mapsa pho nouh kalai mai ya ong ye, para khongha pho nouh kalai mai ya ong ye, kati krungha pho toi khau nunglai mai ya ong ye, bazar keha pho hahthi pal chálai mai ya ong ye, bodei khe se sodai nouh krungha pho pal hahlai mai ya ong ye, political bai khe hahthou ye thanngnai rao le bodei khe ong thanng ou. Are bo ye, bari khe uanama suh se tini yo chung political khaoh bai bari khe hahthou ye nai ha hing khe, jati mapsa grongthong khe tongnaima kroi kha. Jati mapsa, jati thanngha, dopha thanngha, mamsa pho saih dei peing dei khe tonglai naima se ongpai ye thanng ha. Are bo ye tini yo chung nai ha hing khe, chung bari khe tuisa ye samo pho no ong ya. Chung Bible sastro rao wo chung bangma nuh ou. Bini bsa rao bung no sning ya ong thanngnai rao le saphur sai khe se, bari khe kthalai ya ongma souhphai nai hima bodei de ongphi ya hing ye pho no ma choung ou. Aro bo ye deso ktokto rao, ha ktokto rao pho no tini kthalai ya ong ye se, tini bo political bai khe kthalai ya ong ye se, rom mang rom kaulai yo, rom onglai yo, kaulai grum khau ye, tini bulai grum khau ye srahha nching yo pho. Bodei khe se ha rao le tini yo tongruh, tongruh, tongruh khe tongsa ye phai ou. Aro bai chung nai nai sing khe bari khe uanama suh se, buskang wo le kma ong nai ha chung simai ya. Taoh wo jora wo se salha khe are, khnai wa khe are, soihnai khe are, tini yo dormo sailaimo bai, jati sailaimo bai, bodei khe no ongphimo himma hingphi ou. Mami khe Dharmanagar Holy Cross wo khnai Saraswati puja ni tui yo pho no, tini yo uaingsa Hindu pho no ongthou, abo Holy Cross school rao wo, Saraswati puja ma khe nai hing ye bodei khe hur chao khe se onglaipai ye tongmo rao. Mami khe, bo se tini deso ni tongphlamo, rosa, rosa, rosa khe se, ongsamo khe se, jati bai jati phehlai naima pho, panji juda bai gboing jati bai jati bo dopha phehlaimo pho bo sei hing ye, ma choungphi ou ang sa khe ho le, ada brouh le gotheh ya pho no ong nai, bo ang taoh samo ni bsing yo. Are ongphi pho no, mami khe kau gboi no, real taoh wo chole tongmo no ang ma saphi mi se, mami khe saya pho no youhphi ya. Taoh ni aiskal wo bari khe bodei ong ye tongmo ni baoh panda wo chung political khe pho ake ake rao wo le, bodei khe asuh khe tongphlalai ye, je thing bai thing bulai grung khau ye, je thing bai thing kaulai grung khau ye thanngmo rao le nuh ya khe ong thanngmo ni baoh panda wo, tini borsi phairuh juda ongruh, borsi phairuh juda ongruh, party ni khe ye ongmo rao pho no chung nuh ou. Are bo, lai thanaima nougkha borsi ba, lai thanaima, abo ni skang borsi ba, abo ni skang borsi ba, bodei khe, 10 bosor skang de, 15 bosor skang de, khe ye se bodeima rao nouh sa ye phaimo ni baoh panda wo ma sari mi se. Are bo ye chung joto, bchinai rao hasaoh ni brouh rao le bodei khe akol rao no ta ongthou hing ye ma choung ou, ma kchaih ou, bari khe akol hamya sei, tongmung hamya sei, nang janja ni khasouhmo, nang political ba party khelaimo rao pho janja ni mchungmo no ri ye tonglai di, bodei rao no ta saphihlai di, ta sagruhlai di, janja ni khatungmo. Bo le khe India ni constitution right tongmo ni baoh panda wo, brouh rao ni je human rights tongmo ni dei ye, tini yo janja ni khasouhmo se chung khe nai, ta saphihlai di, ta sailai di, tini para khongha tongnai sei, being jater jat khe ye gbahlai grong khe thanng pho, nung le para khongha ni brouh se, phoing ya khe nuhlai tongmo se, bkhang nuhlai tongmo se, nung le kthalai ye tongnai se. Aro mo ye abo rao khaoh bai khe ye, hahthouh yama ni khe ye, kchang kchang khe jeba poto pho, lanaima de, mai yagnaima de, para khongha hing khe gru, taklai le bodei se khe na hing khe gru, taklai le bo khe se khe ra na hing khe, abo dei khe se chung thungha rungha khe tong ye se, khoksa agermo kroi khe being no snung yama ni, being no nuhmo dei, being no khnamo dei ong yama ni khe chung kaham khe tong khe se, sisaoh ni tongmungma, akhe sisaoh being kaham samo ma, chung snung na. Mami khe chung nuh ou, tini Jampui hathái yo, chini tini takhu skam rao le, hangsulai ye ma saphi ou, example ma rimo khe bo se, brang le tini jora pho, waiha pho political ni khe le, tini krung pho, gbahlai, bulai, touhlai khe nuh ya. Jati ni khe brang ongmai ou, are pho political khaoh le, krungha pho, brang ching brang bo pho bulai ya. Bo se nang mchimai khna hing ye ma chung ou, khakchang ha, tre Rajaha ni Khupo channel nang krung ye tong di, buskang video kta mai sanai ni baoh panda wo.